Sanamkela Avalanche of Grace. Molweni kwinyanga yomdumba. February inyanga yomdumba. uJanuary inyanga yomqungu. Sange siyibulise la nyanga kaJanuary andazi njani. Kodwa namhlanje sazibulisa zombini ezanyanga. Balekile la nyanga yokuqala ngoba inyanga yokuvula unyaka omtsha. Sithi enkosi sonini nanini, enkosi nzulu yemfihlakalo, nzulu yesimanga. Sithi uthembekile nakulo nyaka. Ibe usathi chu nathi, uhamba nathi ngothando olungakanani. Usifake phansi kwamaphiko wakhe, uhamba nathi. Uthi ningoyiki nizaba nani nakulo nyaka. Nkosi Yesu, inkosi, inkosi, uthando lwakho siyalibona ezimpilweni zethu. Namhlanje sifunda Indumiso 119 verse 90. Ukuthembeka kwakho kukwizizukulwana ngezizukulwana. Ulizinzisile ihlabathi lema. Ihlabathi limile, limiswa nguYehova. Walidala izulu nomhlaba ngokwakhe, ngomlomo wakhe. Yonke into eme kulo mhlaba ime ngoYehova. Namhlanje kufuneka ke sijonge the track record of God. Sijonge his track record ezimpilweni zethu. Sibone ukulunga kwakhe nakwabanye abantu. Sijonga the testimonies zabanye abantu, ubungqina babanye abantu. Ngoba abantu bayangqina. Ubungqina bakho buluncedo kuthi. Thina abantu abathi namhlanje abajongene ne-internet. I-internet ethi njena akukho Yesu. Internet emhlisayo uYesu Kristu. Xa ke sijonge ubungqina babanye abantu, sidibanisa nobungqina bethu, siyabona sithi lo, nothing is impossible with God. He will never fail us. Nothing, akukho angakwazi ukwenza. Akukho kungenzeki kuye xa ene-track record enje. Yokuthembeka kwakhe ayibhalileyo yona eBhayibhileni, wayithetha kuthi nezithembiso zakhe eseBhayibhileni uyasifezekisa. Track record yakhe yokuthembeka kwakhe, ye-trustworthy yakhe, his faithfulness and his trustworthy is perfect. I-track record yakhe make sijonge ebantwini abaseBhayibhileni. Ke siqale kuDavid. uDavid wambona uYehova ukuthi une-track record ye-faithfulness, wambona uthembekile. Yiyo loo nto wabulala uGoliath. Wambona wathi njena nanku ondenze ndabulala the lion and the bear. Track record lo muntu lo onguThixo wami, wathi njena nale. uGoliath was nothing to kuye ngoba wayeseyibonile i-track record yakhe yokuthembeka kwakhe, of his goodness, and wambona nje ukuthi this one I can trust, he's trustworthy. Kufuneka siyeke, we should stop trusting iziqu zethu. Ithi Proverbs 3 verse 5. Kholosa ngoYehova ngenhliziyo yakho yonke, ungayami kokwakho uqonda. Lean not in your own understanding. Trust the Lord with all your heart. Ukwenzela into yokuba sibone i-track record yakhe. Jonga yena kakhulu, siye kujonga iziqu zethu neengqondo zethu kakhulu. Yiyo loo nto ngenye ixesha sibhideka. Sithi akakho, sithi akabonakali.
kungoba asijongi his track record, asimameli the testimonies zabanye abantu nezethu, ngoba nawe unayo i-testimony. The fact that you are breathing, that's a testimony. Yoba you are breathing his breath. Kuye lo wakuphefumleyo, wakudala wakuphefumleyo. Sijonge i-track record yakhe, zange amphoxe, akazange amphoxe u-Abraham, ngoba u-Abraham wathi makaphume kwilizwe lakowabo. KuGenesis 12 wathi shiya ifemeli yakho, shiya ilizwe lakho, uye kwelo lizwe ndizakumsa kulo. Wamthemba, waphuma, wambona ukuthembekile. Xa sele mdala ngoku uYehova emxelela into yoba nje wena uzawuba nomntwana wakho ozawuphuma kuye. Wayesebonile kakuhle ukuthi njena une-track record ye-faithfulness, uthembekile uYehova. Wayesembonile ngoba abathembele ithi iRomans 10:11 ithi whoever believes in him will not be disappointed. Abathembele kuye abasoze badaniswe. Zangamphoxa Abraham, nangoku Abraham wabanayo umntanakhe. Zangamphoxa Rachel, wamkhumbula Rachel uYehova. His track record namhlanje masijonge in Genesis 30:22. Wamkhumbula Rachel, wayekade ekhala ezethandazelwa nayindoda yakhe imthandazela ukuthi makabe nabantwana, engafumani abantwana, kodwa wamkhumbula. Waza watsho wathi, God has taken away my reproach. Neyakho uzayithatha i-reproach. Nawe ihlazo lakho uzalithatha. Jonga his track record phambi kokuba nje ukholo lwakho luphele, phambi kokuba ubuyele emva apho akusindise khona uYesu. Wafumana umntana uRachel onkamane uJoseph noBenjamin. Fumana abayithu uJoseph noBenjamin. He has a good track record. He is faithful. He is trustworthy. Nansiya i-track record yakhe eBafana 3 Hebrew boys. Bathanda kakhulu. Bambona. Baza baxelela nangosi. Bathi hayi thina ngeke. Bathi angeke siguqe thina apha kweli golide, ngoba babe sebebonile i-track record yakhe. Ukuthi asizuguqa kwe-idols thina. Nathi masithathe eso stand soba asizuguqa kwabanye othixo. Ikhona ingadlangaliso, likhona idwala lamadwala. Thatha namhlanje isinqumo esoba ujonge i-track record yakhe, akahlulwa, umthembe. Against all odds, umthembe. Aba bafana abayi-3, the 3 Hebrew boys, uShadrach noMeshach noAbednego, umlilo wabaswa waphindaphindwa kasixhenxe. Zange boyike, babeyazi the track record wedwala lamadwala. Ngathi hayi thina lavuleka izulu, ngoba izulu labeva uba hayi aba abangeke ndibadisappoint. Wabonakala indoda yesine. Wayengeke azangaveli kaloku emlilweni, naye he is the consuming fire. uYesu Kristu. Lavuleka izulu, kwathiwa mbani amakahamba ayoseva the 3 Hebrew boys. Abafana sebethi bathi asizuguqa, bathi ayithini.
kwezi end times suguqa, suguqa, thembekile mani uYesu, suguqa, thatha isigqibo soba ndizamkhonza ke lo Yesu noba sekumnyama entla. Jesus is Lord, man. Uthi inkosi, Yesu Kristu inkosi kulo nyaka. Xa umfumene ungavumi usuka kuye, ungabuyeli emva uziphosanisa namathamsanqa, ngoba xa ukholwa akhona amathamsanqa. There are blessings, overflowing blessings, ngokholwa nje kwakho. Masihlale sijonga the track record of God imihla nemihla, ukuhlale nje, ukuzihlalele nje wena, uzibhale phantsi izinto ezintle akwenzele zona kuyo yonke le minyaka, ekusindisa kwi-COVID, ekusindisa kuzo zonke ezazifo ezathatha abanye abantu. Wena usasele, uyayazi into ayenzayo. Xa ekuyeka ufuna wena ujonge ntoni? I-track record yakhe, uxelele abanye ngaye, ufuna ushumayele ngetestimoni yakho. Ubungqina bakho yintshumayelo yakho ezawubiza aba bantu abasaguqa kwii-idols, aba bantu abaguqa kula mathole egolide, bazawubizwa zii-testimonies zethu. Nkosi kakhulu, hlala ezinyaweni zakhe. Akhange athi kuzawuba lula, akhange kwathi, kodwa uthe yena akasoze azilale, what I have overcome the world. Into ethetha ukuthi nawe you are an overcomer. Hlala umdumisa, hlala uphakamisa his track record, hlala uphakamisa ubungqina bakho, your testimony. Uthi hayi bo, nam namhlanje ndinayo itestimony, ndisaphila, ndiyaphila. Uphila nje itestimony. Usakwazi uzityisa, itestimony leyo. Usakwazi uzihambela, itestimony leyo. Abanye abakwazi uhamba, abazange bathande, inhliziyo zabo ziyakufuna uhamba. Ungasuki uYesu Kristu, ungabuyeli emva. Zininzi izinto eziza kwenza into yokuba ubuyele emva, ungavumelani nazo, uhlale ezinyaweni zakhe. Uza kusula iinyembezi, une-track record yosula iinyembezi, azithathe azifake, azigcine.